ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur, berterima kasih kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan iman dan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita sama-sama kembali di malam yang mulia ini berkumpul di langgar yang kita cintai ini untuk sama-sama mentaati Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita membaca wirid-wiridan dan juga doa sama-sama. Kemudian kita melaksanakan amaliyah kita, rutinan kita, majelis kita setiap malam Selasa, yaitu membaca kitab Kifayatul Atqiyah wa Minhajul Asfi yang ditulis oleh Sayyid Bakri bin Sayyidi Muhammad Syata Adimiyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala, menjadikan asbab selamat dunia wal akhirah, menjadi sebab kita dirahmati, disayang terus oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga hajat-hajat kita dunia wal akhirah dikabulkan Allah, dan kita mudah-mudahan dikumpulkan Allah bersama Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga nanti. Barakah kita yaitu mentaati apa yang disuruh oleh beliau, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu wajib atas muslim laki-laki dan muslim perempuan. Maka pahala menuntut ilmu ini sudah sering kita sampaikan, itu kada kalah lawan ibadah-ibadah yang lainnya. Bahkan menuntut ilmu ini adalah termasuk apa istilah kita tuh, gawiannya sedikit, upahnya ganal. Nabi membandingkan sembahyang 1000 rakaat lawan duduk sebab belajar ilmu, itu ujar Nabi lebih afdal daripada sembahyang jungkang ruwat ya orang kita tuh lah. Nah, rukuk sujud 1000 kali, 1000 rakaat. Nah, jadi syukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala apabila kita selalu diberikan oleh Allah Ta'ala taufik hidayah, sehingga kita kawa mengumpati amalan yang luar biasa, nilainya besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mudah-mudahan diterima Tuhan barataan, amin ya rabbal alamin. Kemudian adapun sumber pengambilannya, ini kitab adalah firman-firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ambilan-ambilan isi kitab ini semuanya dari Al-Quran. Sumbernya dari Al-Quran. Dan dari sabda-sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran, hadis. Memang itu pegangan kita ahli sunnah wal jamaah. 4. Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Nah, muninya kadada di Quran, cari di hadis. Amunnya kadada di hadis, kayak apa ulama menyikapi masalah itu. Amun guru nang alim-alim dan menggawi juga, walaupun kadada hadis Qurannya, berarti boleh aja digawi. Kenapa ya? Karena orang alim itu kadang mungkin menggawinya. Amun menyalahi Quran hadis, ya jadi. Tapi nang alim nang bujur bang kayak kita nih jangan dikada termasuk nih lah. Artinya orang-orang nang tuh aja kita guru bahari, guru si anu, bahaulan nih sidin.
Tuh guru sarwani abdan bangil sebelum meninggal dunia sini amanah nih duit nih lagi sini gesana tukang talakin ini nang kipai aku ini kita nang menjaga kuburku ini gesa meniki hari gesa nang bawa wasiat sini lawan anak keluarga sidin duit ada khusus gesan ma 40 sampai 100 tadi itu. Nah jadi kada ada nabi kada menggawi nang itu ya sarah lagi sudah. Ulama-ulama kita nang bakaramat pun juga menggawi nang kayak itu misalnya itu cukup jadi dalil juga Quran, hadis, ijma ulama. Bukan hanya guru sarwani saja, semua ulama-ulama kita nang bahari-bahari itu nang kayak itu gawian. Nah itu sudah ijma ngarannya. Ijma tuh jaka kita tuh diketok sudah tok sudah. Nah, mun ada namanya lahi nang menyalahin nang itu tuh ada banyak tuh namanya pasti nang banyak juga nang dipakai orang nang kayak itu ada aja ya berdua bertiga lah nang kada hakon mahaul gitu aja nah dosa diumpati ada orang nang ijma ulama napa sembahyang bila kita asyhadu an la ilaha illallah ya tahiyat tuh itu hampir 30 sahabat memandahkan Nabi itu bila asyhadu an la ilaha illallah berdiam menjadi tangan sidin ada bang sahabat memandangkan berdua bertiga nang nah aja bergerak-gerak nang itu nah asyhadu an la ilaha illallah caget ke atas kalau ada nang bergerak-gerak misalnya ada gurunya ada juga ulama ada juga sahabatnya cuma kada banyak nah kada banyak jadi nang diumpati itu orang banyak nang jelas pian mun sambayang di kampus-kampus di IAIN gaduin ya macam-macam ada nang bulat no aja udak nang kayak nang artinya Tuhan tuh di mana-mana ada nah. Nih Allah Taala ada aja. Nah, ada nama gedak nih kita tahu mana apa nih. Nah, ada kita illallah esa Allah kada ada Tuhan kecuali Allah. Nah, diam aja sudah. Nah, nangka itu kan banyak juga khilafiahnya tuh. Nah, cuma nang diumpati itu nang banyak kayak itu nah. Biasanya munnya banyak tuh jarang salah ya Allah. Mun salah ketahuan mun sawat sekampungan dibunguli sidin jarang ada nang kayak itu tuh. Nah biasanya membungul itu nambah 2, bertiga, berdua itu ya biasanya. Nah jadi itu ngarannya ijma. Munnya kadada ijma ulama kias. Nah kayak kita misalnya adalah pesawat adalah di zaman Nabi jauh pesawat aja kadada. Nah tapi Nabi Allah pesawat lagi beburak. Nah sama pada tarabang juga jadi boleh kan ada pesawat boleh kiasnya zaman sama kita berzakat lawan baras Nabi kada lawan baras Nabi lawan gandum berarti kada boleh harus gandumnya nah kiasnya di mana gandum tuh makanan pokok orang Arab nah makanan kita orang Banjar nih baras lain nasi gitu nah nas beres ya kalau maka kiasnya di mana ya sama-sama makanan pokok nah kayak itu jadi makanya ada orang nang di daerah mana misalnya gumbili makanannya nang dasar hariannya orang itu bang ngapan orang tuh danya berzakat lawan itu ada lawan jagung misalnya jagung cuma jagungnya takana aja bang punya beban nama aja nah itu berarti lain makanan pokok ngarannya nah itu pada awal kita di sini kita nih mesti nasi atau baras nah hitungannya kias ngarannya ada aja tuh sesamaannya tuh ada aja tuh sesamaannya di zaman Nabi nangkai walaupun kan nabinya kata kayak itu menggawe cuma sama-sama aja tuh karena kias nah kalau di dalam kitab ini Jasidin ambilannya tuh jelas Quran firman Allah hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam serta perkataan-perkataan orang-orang yang arif billah orang-orang nang kenal lawan Allah orang-orang tuh napa parak lawan Tuhan perkataan-perkataan orang ahlullah ini nih ada sembarangan ya kayaknya Nabi itulah Nabi sudah cuma Nabi kada ada lagi sudah ulama-ulama nang warasul anbiya nang buju-buju melaksanakan agama Allah itulah itu pandirannya itu sesuai aja ilham ngarannya kalau Nabi napa ya wahyu kalau ulama tuh ilham hanya tapi ya tadi ulama nang bujur nang bujur nang mengamalkan benar tuh. Nah, ini gurunya berdusta juga sekalinya misalnya. Sama aja juga aja bila malam nang ngerotet juga aja misalnya. Itu kita kan dosa diambil pandir benar itu. Ya Allah kada kalau dipegangi benar ya kita sama tapi apa istilahnya nang bujur-bujur alim tadi itu.
Jadi nang ditulis orang di sini perkataan-perkataan ulama-ulama nang bujur-bujur arif billah nang kawa dipegangi. Imam Jun al-Baghdadi, Syekh Abdul Qadir Jailani, Imam Ghazali, nang kaya buhan siapa ngarannya, Imam Hasan Basri. Itu bila mereka berpandir bujur gitu ya sudah. Nang ditebak-tebak buhannya tuh kadanya nang dari nafsu tuh ada dasar bisikan hati itu daripada Allah. Nih jadi menanu nih jangan kada satu lah kemana-mana gan. Hujan kena harinya aja. Oh, ada dia muru-muru harinya aja. Kada lawas hujan hari itu mudah kayak itu kan. Ulama-ulama bahari itu jarang nang luput berpendapat. Jarang nang luput berpendapat jasin selamat aja kan. Berangkat selamat ha. Insyaallah selamat aja. Nah, kayak Syekh Abdul Qadir Jailani itu didatangi orang kayak Pak Guru ulun tulak kakak. Ya jasin tulak ikam selamat aja. Itu selamat juga. Amuninya karena bala juga sidin menyandangnya. Ya nah? Padahal ikam tuh jasidin mati juga. Padahal harta ikam ambil orang juga. Cuma ketika Allah Ta'ala mentakdirkan kayak itu, aku memohon lawan Allah. Ya Allah, jangan bahasa banyak, jangan disupanakan ulun sudah mambulihakan inya tulak sudah. Inya percaya lawan aku sudah. Tolonginya, jangan diapain, jangan diulah musibah. Tapi Tuhan aku tetap ini sudah kukatok sudah nih. Kayak apa kapian caranya? Aja Tuhan, dah kulah dalam mimpi aja gan. Ya dalam mimpi itu. Dibunuh orang tapi tak mimpi, harta ambil orang tapi dalam mimpi. Yang penting ampunku ya Tuhan jalan. Tapi karena Tuhan sayang lawan wali tadi ya dipindah ke mimpi tadi itu. Nah itu ulama-ulama bahari itu nangka itu nah. Belum guru hendak tulak anunnya hendak nangka apa ngarnya ini menyeberang laut nih. Iya di sini. Aku doakan aja. Tulak aja selamat tuh sudah orang dulu kayak itu orang. Karena ulama-ulama tadi itu dasar arif billah. Dasar bujur-bujur bakaramat pandirnya tuh kada danang luputnya. Apa orang tasbih orang ribuan, salawat ribuan, zikir ribuan. Ada gitu ini tasbih ya. Ambil ada orang nah. Orang subhanallah sun tasbih. Istighfar ya, istighfar banyak-banyaknya. Istighfar nyambat warai. Astagfirullahnya kada baca juga. Nah jadi nang kayak itu tuh orang dahulu tuh lah jadi nang ditulis orang di sini adalah perkataan-perkataan yang sudah tabukti bujur. Ujar Imam Syekh Abdul Qadir Jailani misalnya, bila orang tuh, nah pengarannya itulah wara tuh hati-hati gawiannya nih, pegangi aja apa nang dipandiraknya bujur tuh. Bila orang nih rana, ambil nang haram kada sembarangan gawian. Lalunya berucap pegangi aja sih Den, tuh pegangi aja. Kenapa ya? Karena apa yang diucapkannya itu adalah hikmah daripada Allah. Langsung Allah nang udah tunjuk. Nah jadi ada kadang ulama-ulamanya. Aja sini, tulak aja. Kayak orang gurah nama lamar si anu kayak apa? Terima orang aja ikam ya. Dasar bujur terima juga Ada kita, terima orang. Soalnya anu gurah ditolak orang kayak apa aja. Nah itulah nang jadi banyak aja lagi orang-orang nang kayak itu tuh banyak aja lagi. Jangan kepadahkan kada ada lagi guru nang kayak itu sudah tuh bahari banyak aja cuma orang kada menimbul lagi sudah. Apa pulang menimbul kalau padahkan nang bila pindah menimbul nang kayak itu tuh kan udah tangai berapa guru nomor buntut ya. Nang ditakunakan kada ngaruan lagi sudah. Ada nang ini cocok kada ulun lawan gini nah kira-kira aja. Jadi pertanyaan tuh pertanyaan nang dunia berataan lagi sudah. Pertanyaan ini kada sesuai lagi sudah. Jadi mereka nang ahlullah tadi itu udah membungol aja buahannya tuh kada akan menampakkan ilmu lagi sudah. Lalu akhirnya buahan pesulap merah nang keluarannya lah. Buahan nang ya di nang awah ini nang keluarannya kenapa ya? Karena nang wali-wali tadi itu kada akan berdampak lagi sudah. Nah jadi itu nang ditulis orang dalam kitab sini Jasiden. Adapun masalah-masalahnya adalah segala ketetapan-ketetapan yang ada di dalam ilmu tasawuf ini. Jadi masalah-masalah yang dibicarakan ini adalah yang sudah ditetapkan dalam kaidah-kaidah orang ahli sufi. Nah, kayak berzikir, kayak banyak bersalawat, nuntut ilmu, beradab, jangan bersombong, jangan ria, amalan-amalan macam-macam ini di sini di pada Hizidin itu jadi kita ini dibimbing pulang oleh Sayyidi Syekh Abu Bakar bin Muhammad Syatta ini untuk menjalani turuk ilallah. Nang mana ujung-ujungnya tuh kita sampai lawan Tuhan.
Kada membicarakan dunia, kada ada di sini kena. Maka apabila engkau telah mengetahui hal tersebut, maka kami pun berkata, sesungguhnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh untuk memulai sesuatu yang dianggap penting dalam agama itu dengan basmalah, bismillah. Jadi Nabi menyuruh bila kita memulai sesuatu itu jangan kada bismillah. Apa aja yang kita anggap penting, maka jar ulama bila kita nih memulai sesuatu itulah dengan bismillahirrahmanirrahim pasti selesai sampai ke ujung. Bila kita nih memulai apa aja bismillahirrahmanirrahim, maka insya Allah selesai aja masalah itu. Nah, cuma kadang-kadang kita kadang ingat bismillah ya lah. Nah, jadi di zaman Nabi Sulaiman ada bismillah nih mulai. Di zaman Nabi Sulaiman apa? Nang waktu apa? Menyuruh Ratu Balkis datang tuh innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Jadi diantara nang lain pada kita umat Nabi Muhammad nang mengamalkan bismillah itu ada Nabi Sulaiman. Ada riwayat nang lain juga nang mengamalkan bismillah ini ada Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh ini waktu mau ulah kapal itu kan sudah 950 tahun jadi Nabi, bilang kata pihak anak mau umpati orang. Berapa setahun leh. Mungkin kita mensawat pengajian berdua, bertiga, bisa banyak liburnya pada turunannya. Apa kadang belajarnya bisa, ya Allah udah, parah aja sudah. Nah, tapi kalau Nabi Nuh ini pian 950 tahun, anak buah 40 laki-laki, 40 perempuan tuh ya. Banyak anak ada maunya. Akhirnya ya orang tuh sabar ada batasnya tuh ya Nabi Nuh tuh. Ya berdoa sih dan Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara, ya Allah jangan engkau sisakan lagi di muka bumi ini orang kafir, habisakan aja sampai ke akarnya sudah. Kabul doa Nabi Nuh nih, habisakan aja sudah, kada masih juga buahnya nih, habisan sampai ke akarnya. Kiamat di zaman Nabi Nuh tuh Ka'bah aja diangkat ke langit, habis manusia ini kecuali nak umpat lawan Nabi Nuh. Kambing, sapi, segala nang anjing, kucing, ini kisahnya tuh. Nah, lalu dalam riwayat disebutkan ketika Nabi Nuh ini anak disuruh mulah kapal, disuruh menanam kayu. Kayunya tuh 40 tahun hanya tumbuh. Ganal kayunya kayu napakah? Jadi memindah kayu tadi Jibril nang betukangan tuh malaikat Jibril melajari ini kayak ini tuntung. Nah, waktu mencari kayunya tadi mulai negeri Syam nih sampai ke Palestina tuh membawa tuh. Itu ada seekong umat Nabi Nuh. Ganal awaknya, kan memang zaman Nabi Nuh itu ganal orangnya. Ada nang kayak kepalanya kayak kubah masjid. Namun wah ini kita halus benar dah. Karena tampur angin kan melayang dah. Karena hujan bebenyuan hidung ya lah. Nah itu hikmahnya jarulama apa ya supaya kita nang ini apa ya tadi supaya kita nang ini nang jakal nang apa panjang ganal awak. Nah kita mun ganal juga kada ganal benar juga supaya jangan sombong, supaya berharap. Coba pian ganal. Ini nyata baju haran dulu kain kada ada baju di pasar 5 meter adalah anu aja baju ada orang baju jurang 2 meter 3 meter aja. Nah jadi waktu mengangkat kayu tadi aku hakunai wahai Nabi Nuh mengangkatakan kayu tian. Cuma bari makani aku jasiden roti itu orangnya ganal, maka rotinya kada mau bang nang apam segala nang sari muka kada ada. Rotinya nang kayu jambatan ganalnya. Orangnya ganal, ulahakan aku roti nang kayu jambatan. Ayo jangan Nabi diulahakan. Nah, angkat. Kina duduk kelapahan. Roti mana roti? Ujuk roti. Kena sapa paruh jalan belum lagi sampai duduk pulang ulahkan roti. Jadi ujar Nabi Nuh kan apa? Belum sampai makan terus. Ini belum jauh lagi. Ya Allah kayak apa nih? Ini hambamu nang ini nah. Bilang kelapahan juga. Cuma kau makan kayu ganal tadi itu.
Jadi jar Tuhan, wahai Nabi Nuh, suruh inya tuh membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Lalu pas sudah separuh jalan anak makan roti tadi, kena dulu makannya Nabi Nuh. Iringi aku nah, iringi ucapakan Bismillahirrahmanirrahim. Lalu mau ucapakan Bismillahirrahmanirrahim. Kada sawat saka habis ya. Anyang. Udah cokop-cokopnya. Nah, akhirnya napa ngarannya sampai kapal tadi apa kayu teka tujuan, kada makan lagi sudah. Makan kah aja kada kanyang masih aja. Nah, itu jar ulama tuh hikmahnya tuh. Bila bismillah tuh cepat kah? Kanyang. Nah, jadi lebih nyaman makanannya bismillah. Kada lawas ya. Nya tujuan tuh bila bismillah tuh nya iblis kada umpat makan. Bila kita kada bismillah, kita makan ini ya tak lain padahal. Nah, tak muntung iblis. Lalu kita ini asa belum seorang aja belum habis tambah pula. Bismillah aja Umariga itu. Nah, jadi bismillah itu ada riwayat Nabi Nuh pernah juga melajarakan lawan anak murid Sidin, anak buah Sidin. Nabi Sulaiman ya juga. Nah, cuman yang banyak ulama mengatakan bismillah itu khas bukan kita aja. Nah, jadi bila memulai sesuatu itu jadi dengan bismillah. Karena di dalam memulakannya dengannya itu bismillah ada keberkahan yang besar dan nikmat yang melimpah. Itu hikmahnya itulah. Ayo baca aja bismillah tapi nang baik-baik. Pun mancutan ayam orang yang bismillah. Bismillah aja. Tangkap polisi ya selajur. Jadi nang baik-baiknya tuh bismillah. Jadi ada berkah. Berkah tuh hujungannya ada aja tuh. Ada aja keberkahan. Berkah tuh ziyadul khair. Bertambah baik bila kita bismillah tadi itu. Dan nikmat yang melimpah. Lain rasanya kalau kita nila makan lawan bismillah. Ya kah? Bismillah lawan kada tuh walaupun kanyang juga sama kanyangnya. Tapi berkahnya lain. Nikmatnya lain. Bismillah dah. Dan juga karena mengikut dengan kitab-kitab yang telah diturunkan dari Allah Ta'ala. Karena Quran memulainya dengan bismillah. Surah-surah berbismillah. Jadi aku mulai juga di kitabku ini berbismillah. Maka seakan-akan Allah Ta'ala berfirman, wahai hamba-hambaku, mulailah dengan namaku. Bismillah itu kan dengan nama Allah. Niscaya kalian akan menjadi terbimbing. Dan akan sampai kepada ridhaku serta akan jauh dari kemurkaanku. Nah, ini seakan-akan Tuhan tuh menyuruh kita berbismillah. Setiap kita memulai satu perkara yang baik, itu seakan-akan ujar Tuhan, hai hamba-hambaku, hai manusia-manusia yang menggawin apa aja, baca hangaranku dahulu, sambat hangaranku dahulu. Maka bila ika menyambat ngaranku, memulai dengan namaku ya Tuhan, niscaya kalian akan menjadi terbimbing. Artinya, mun ika membawa ngaranku tenang aja. Tenang, apa dirinya? Tenang aja Tuhan. Aku nang menyelesaikan. Nah kan gitu. Itu secara suara nang kada tertulis nih. Bila kita mau ucapkan, kenapa ya? Karena Tuhan menyuruh. Bukti Tuhan menyuruh di dalam Quran pun semuanya berbismillah. Kecuali satu aja surah apa ya? Surah Bara'ah atau surah At-Taubat itu aja nak ada bismillahnya. Nah, jadi bila kita membaca bismillah itu seakan-akan Tuhan bersuara. Hai hamba-hambaku, mulailah dengan namaku. Niscaya pasti kalian akan menjadi terbimbing. Tenang aja sudah, insyaallah beres. Kalau kita nilah apalah manuhanakan usaha kita, manuhanakan gawe, aku beres aja. Belum tentu beres. Banyak orang nang pagi-pagi sudah mulai turun ke gawian, kada bismillah. Ya Allah kada nang ni melapor lawan Tuhan gawian ya Allah begawian Allah sudah sembahyang Allah sudah sembahyang subuh bismillahirrahmanirrahim ulun minta bantuan minta bimbingan pian ya Allah berangkat ya insyaallah kita tuh selesai je gawian kita tuh tapi bila kita kada melapor lawan kada membawa nama Allah Subhanahu wa taala ya Tuhan biar kan tolak sorangan kan pada bawa aku pang
Itu jaka bahasa kitanya tuh. Maka nang mau rusakan urusan kita lancar tuh itu orangnya. Kita tinggal Allah Ta'ala nih seakan-akan kayak itu nah. Seakan-akan kita bila kada bismillah tuh kada membawa Tuhan. Lalu tak paluhai nih. Bungol bana seorangnya sudah sia-sia hari ini gawian ya. Pada sungsung bana kanya kada ada tangan hubungannya. Pada berjanji ada tangan tadi aja. Aku mau sampai subuh kada ada sembahyangnya. Datangi buana. Nah kada beres saya. Coba anu dulu. Coba lawan Tuhan batur berdahulu. Bismillah, sembahyang subuh dahulu. Hanyar mau ulur kendaraan. Ini kan ada sembahyangan, bangun guling tahi mata gonal masina. Ya. Nang bini mang, abahnya cepat ditulak na. Subuh sudah hari. Nah, sembahyang dulu. Kan dia sembayangan nah, langsung aja. Kan bungol berdua ngaranna ini. Sama nang bini kayak itu juga. Kan memberiakan laki anak sembahyang. Belum berlambat gini aja. Kalanggar dulu ke masjid dulu nah. Kenapa kan masih lawas imamnya tuh tahu lang itu aja. Nah, langsung aja kan ya, gimana kesembahyang kain aja. Bahan anggaran kita di jalan nih, mana ada sembahyang malih kita husuk tuh. Nah, lihat aja hasilnya tuh. Berkahnya kadang. Berkahnya tuh yang penting kita nih, Ben. Berkah ini Allah Ta'ala memberi amun sesuai lawan kehendak Tuhan. Amun kada sesuai lawan kehendak Allah, ubari jua aja Tuhan. Tapi berkahnya ku ambil. Nah, dikira kita cukup sekeluarga ada juga gajian 5 juta sebulan ya, tapi kan apa di mana-mana aja kan kekerasan habis kan apa yole aja. Nah itu berkahnya sih orang dari ya Allah. Kan berkah. Nah, buan-buan pian-pian ya Allah nah. Mulai maghrib tadi nih sampai isya nih parut lapar pinanya sudah. Misalnya nih ya Allah, nah tapi alhamdulillah pina tenang-tenang aja. Kalau misalnya nang rajin kelanggaran ke masjid, rajin pindah pengajian nih, nyaman aja ada gawian buahnya tuh jar, nyaman aja. Ada nang gawi anak ya, ada nyaman aja PNS, nyaman aja. Ada sama ham juga, ada nih dunia juga di hati nih ini nah. Sama juga memerlukan duit, memerlukan gawian juga. Cuma kita nang ini nih sama juga orang kapasan cari duit, kita kasih ini mencari rezeki juga. Hah? Talibul ilmi takaffalallahu birizkihi jatuh ya Nabi. Orang yang menuntut ilmu Allah jamin rezekinya. Yakin aja lagi sudah. Amun kita nang beilmu nih lah kada meyakini lawan janji-janji Allah, janji Nabi nih. Siapa lagi nang yakin lagi? Amun kita nang tahu sedikit nih lah. Kada kalau aja. Baiknya tak apa sarahnya, nyata dapat duit ya. Ya silahkan, ya sudah. Siapa lagi Tuhan nama yakinnya aku? Buktikan ya. Bila kita nih masih napajar Nabi, napajar Allah Ta'ala tuh lain berkahnya tuh nah. Berkahnya tuh lain. Ya Tuhan matur pian. Banyak berduit, sekalinya sandal lah paget. Kendaraan lah nang rimnya pacul. Kemudian pulang napalnya macam-macam. Dapat duit seminggu habis dan apa bikin kendaraan aku nih banyak bener aja mencari makan tak palu-palu ada nang pemilik kada ada duit tapi kendaraan kada dirusak-rusak sandal bilang berjahit ada paget-paget lagi bini pindah kada mengaluh itu barakah ngarannya ada nang pindah berduit kada harus mana duit sini aja hanya menghitungin nah sini nah aja ambilnya sekalinya jadi orang jaka anu tuh ilo bibinnya lah jaka anu tuh menlaki nih dapat gajian marah lihatakannya dulu menghitungi dulu nah jangan langsung diambil ini tuyulnya ada di rumah beberapa ikong hitungi dulu nah tahu pada laki ini tanggal 2 tanggal gajian nah gajian kamu nah lihatakan ya dulunya menghitungin wah sebulan hanya dapat duit nih tahu aja ini beberapa menggantung baju hilang 5 lembar mana duit ya tahu pian kalau mandak sembarangan ya. Gesan siapa lagi? Amun kada gesan bini anak ya lah. Nah, gesan siapa lagi? Itu. Misalnya tuh, ya lo laki nak curiga lalu ya pakai ini aja bini ini. Ya ada yang lain lagi siapa lagi? Ada besi pucung di rumah. Nah, iya sudah tuntung. Kita kan sudah mandi sudah, segernya sudah. Menyahur kah? Napa? Kita ke penjabaruan aja. Nah, iya juga makanan juga ya. Nah, duit nah hitung haikam di berapa hendak ya. Lalu minta 5 lembar lah. Berinya 5 aja. Ada 7 aja. Ada 7 juga. Saya mau ngambil berdahulu. Ya lah. Nah, itu lain. Nah, jadi keberkahan tuh Bian. Kadang-kadang ya tadi kita bisi bini, bisi anak ya Allah.
Jadi aman-aman aja kayak itu nah. Aman-aman aja pas kita keperluan ada duit ada pulang nah itu pasnya tadi itu nang sakit tuh kan pas nang kada berduit rumah listrik net ya ada lamanya duit lah 100.000 mesi anu itu nana pulsa habis tahu aku udah duit marah mati salajur aja bakal deh pakona aja marah aja kan oh baru tangan kawan naik pas mau borok kawan yang ada duit ya misi pulsa listrik ya kan sawat tangga kawan misalnya. Nah itu kita takkan atap lipit ngarannya. Kita alhamdulillah ada suahana kayak itu ada juga dapat musibah ujian cuma beres aja tuh. Solusinya ada aja. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja itu janji Tuhan. Siapa yang takwa lawan Allah yaj'al lahu Allah akan jadikan baginya makhraja. Makhraja itu jadi kita solusi jalan keluar tuh ada aja. Masih asiha empatiha kita napa nang wasiat-wasiat guru-guru kita nang mana bacaan macam-macam insyaallah selesai aja kita tapi mun kita merasa menyelesaikan saurang kada bakal selesai tepaluh pian jadi almarhum guru Abdul Hasan Bari waktu malaji tasawuf jazidin mun kita mengambil gawian Tuhan lapah Tuhan ada ini dia sudah diatur Tuhan sudah kita tinggal beribadah usaha jalaнаkan ibadahnya tertinggal. Ya Tuhan maturakan Jasidin, mun Tuhan maturakan sampai aja juga. Tapi kita masih bisa saurang, dah Tuhan aku maturakan ampun situ, nah kayak apa nih? Dah Tuhan aku jaga surangan bisa aja. Ya kada beres tuh Jasidin, ya lapah tuh. Jika orang misalnya nang apa tuh namanya lah anak bebini misalnya, beri duit, beri ini macam-macam, pasti dapat ke orang kejar, nyata dapat ke sudah. Kan kada danang anu nih kada lawan Tuhannya nih. Kada bepadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Kan sekalinya kita datang misalnya be Innova, datang nang Alphard ya Allah, hilang nang Innova sudah. Mudahnya nang ka itu Tuhan anak memindas tuh mat benar. Jadi kada kawa intinya tuh kita malapas Allah taala. Nah, jadi bismillah ini intinya kita membawa Tuhan, membawa orang hebat. Bawa aja siapa Tuhan orang situ aja Tuhan guru sana tuh siapa bawa sidin tuh aja mun anak diterima malamar aja terima jangan bawa pian ya anu kadapang ya banyak yang lain pada sidin tuh nah itu kita seakan-akan nangka itu jadi ya Tuhan kem terbimbing dan akan sampai kepada ridhaku artinya kita diridai Allah gawian serta akan jauh dari kemurkaanku nah selamatan sudah pokoknya amalkan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak kelebihan bismillah kalau kita nih ada di belakang-belakang nih kena. Beberapa perkara yang terkait dengan bismillah berupa makna-makna yang halus. Nah, ada ulama-ulama yang menjelaskan masalah bismillah per kata, per biji huruf. Yaitu apa yang dikatakan sesungguhnya itu keelokan Allah binya tuh banyak tuh itu maknanya keelokan Allah dan bisinnya itu kemegahan Allah. Jadi kita menyebut bismillah itu tuh menganggap Allah tuh elok, Allah tuh mulia, Allah tuh mega, semuanya Allah. Nah, kada denang lain sudah. Dan mimnya itu kemuliaan Allah. Dan juga ada dikatakan ba itu tangisan orang-orang yang bertaubat. Dan sin itu kelupaan orang-orang yang lalai. Dan mim bismi minya itu ampunan Allah bagi orang-orang yang berdosa. Para ulama berkata Allah Ta'ala itu meletakkan semua ilmu itu pada yaitu dengan bi dengan Allah lah. Nah jadi kita menyambat nang bismillah itu artinya kita sudah berpegang kuat lawan Tuhan dengan nama Allah. Bila sudah kita membawa Tuhan tuh seluruh alam ini diatur Tuhan maksudnya. Karena alam ini ulahan Tuhan berataan. Bismillah. Nah itu jika orang berdoa bismillah. Nah yakin orang tuh kenapa ya karena dengan bismillah itulah Tuhan mengatur alam tadi itu. Telah menjadi ada yang yaitu denganku telah menjadi ada apa yang telah ada dan denganku akan menjadi ada yang akan ada. Intinya Tuhan maulah ada dan kadada itu dengan tadi itu dengan bismillah. Bismillah itu Tuhan mengadakan, dengan bismillah juga Tuhan meniadakan gitu ya sudah.
maka keberadaan alam ini denganku. Nah, jadi dengan bismi, dengan namaku ya Tuhan. Dan tidak ada bagi selainku wujud yang hakiki kecuali hanya dengan nama saja, dengan namaku saja. Ada dan ada kecuali aku ya Tuhan. Dan inilah makna perkataan mereka, aku tidak memandang pada sesuatu selain, melainkan aku melihat Allah padanya atau sebelumnya. Oleh karena ada orang yang berkata, tidaklah aku memandang sesuatu melainkan aku lihat Allah ada sebelumnya dan ada sesudahnya. Artinya ya tadi semua yang ada yang kita lihat ini dengan bismillah tadi, dengan nama Allah barataan. Aku ya Tuhan sebabnya. Kita gan Tuhan juga ya Allah. Kada jurun mama nama ulah aja, abah nama mana aja. Itu sebabnya aja. Banyak orang yang kawin 5 tahun 6 tahun. Sari gading, sari gala, sari tungkat ali nang di, apalagi jamu kopi sayang, macam-macam segala dia, kada mau jadi juga, kalau jabidan kada sampai, kalau sampai dia pun kun aja kilani aja, jatuh kada dapat juga, nah berarti dasar ininya, dasar lain kita nang maulah, Allah itu aja sudah, ada orang nang bebayang maandak aja, bah di lalu pakai kendaraan, aja, jadi langsung, nah, bah sudah 2 bulan, kayak ulun hamil, aku aja semalam sedikitannya maandak aja, nah, sedikit aja semalamnya, dia mau Tuhan maandak, setumatnya dia ya kalau, nah jadi intinya tuh nang maulah tuh lain kita, nang maulah tuh Allah, nah itu aja sudah. Kita seberataan, jadi itulah bismillah tadi tuh Presiden. Belum berbunyi kalau gini. Ini ketua mau matiin sakonnya. Kemudian ini kan situ kan dulu, dan hikmah bahwa Allah Ta'ala panjang juga masih, dan kita tiap minggu juga belajaran ya Allah. Itu kan dulu panjang lebar penjelasan isi kitab daripada Kifatul Atqiyah wa Minhajul Asfiya ini, mudah-mudahan kita dapat barakah berataan ya Allah. Mudah-mudahan waktu kita ini walaupun singkat tapi berharga di akhirat, berharga sehingga dengan waktu kita yang sedikit ini mudah-mudahan kawa menukari surganya Allah Subhanahu wa taala, menyebabkan kita selamat dunia, selamat akhirat, usaha-usaha kita, gawian-gawian kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan oleh Allah taala. Kalau ke kita atau siapa aja yang garing, mudah-mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan anak-anak kita jana yang saleh-salehah, komplek kita ini komplek yang sejahtera dunia wal akhirah, tanahnya sejahtera, orangnya sejahtera, duitnya sejahtera barataan, sehingga sampai ke tempat nang buju-buju sejahtera yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim lima fina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah